Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗ. Студире Арина Сусметова. Республикӑра коронавируспа чирлисен йышӗ кунсерен ӳсет. Вӗсен хисепӗ 539-ра ҫитрӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ тата 37 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Тата пинте ултҫӗр ытла ҫынна сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывалнисен йышӗ ҫӗре ҫывхарать. Шел, ҫак мур ҫын пурнӑҫне те илсе каять. Раҫҫейре кӑшӑллӑ вирусран 972 ҫын вилнӗ пулсан, вӗсенчен саккӑрӑшӗ Чӑваш Енрен. Вӗсем пурте 60 ҫул урлӑ каҫнӑскерсем. Ӗнер Раҫҫей Президенчӗ коронавируспа кӗрешекен штабӑн анлӑ ларӑвне ирттерчӗ. Видеокӗпере регион пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус авӑрӗнчен ӑнӑҫлӑ тухас тесе йышӑннӑ ҫирӗп йӗркене май уявӗсен вӗҫӗччен тӑсассине каларӗ. Регионсен ертӳлӗхӗ вара кашни тӑрӑхри лару-тӑрӑва шута илсе унчченех хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртме пултарать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кун пирки ҫакна пӗлтерчӗ. Пирӗн паянхи кун ситуацийӗ питӗ пӑшӑрхантарса тӑрать. Мӗншӗн тесен вот паянхи кун эпир ҫак саманта пӑртак кӑна пӑхӑнса тӑмасӑр хамӑра хамӑр пӑртак пушӑрах тытрӑмӑр пулсан ҫак чир татах ҫитӗнме пултарать. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр енчен пӗрремӗш, паллах, ҫак хӑрушсӑрлӑх майӗсене пӑхӑнса пырса пурнӑҫра питӗ тимлӗ пулмалла. Иккӗмӗш, хамӑр тимлӗ пулса хамӑр ушкӑнри ҫынсене сыхласа пымалла. Ҫавӑн пек пӗтӗмӗшле эпир тытӑнса пырсассӑн ҫак 12 кун хушшинче эпир ситуацине ҫирӗплетсе малалла пурнӑҫа ылмаштарма пултарӑпӑр. Ку ӗнтӗ пӗтӗм енлӗ япала. Ку экономика та, пурнӑҫ шайӗ те тата ытти хамӑр пурнӑҫра палӑртса хунӑ тӗллевсем те. Ҫавӑнпа та калас пулать, президент хӑйӗн сӑмахӗнче ҫак саманта, паянхи саманта вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе танлаштарчӗ. Енчен те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тӑшман паллӑ пулнӑ пулсан, паянхи тӑшман шел пулин те курӑнмасть. Анчах та унӑн вӑйӗ питӗ пысӑк. Унӑн хӑрушлӑхӗ тата пысӑкрах. Ҫавӑнпа та атьӑр пурте юлташсем питӗ тимлӗ пулса пурнӑҫа йӗркеллӗ, хамӑр пурнӑҫа йӗркеллӗ йӗркелесе пырса, пӗтӗм хӑрушсӑрлӑх мерисене пӑхӑнса пырса ҫак вӑхӑта ҫӗнтерсе хамӑр палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма май тӑвар. Раҫҫей правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Енре коронавируспа кӗрешме 609 вырӑн пӑхса хӑварнӑ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ те пандеми вӑхӑтӗнче вирус ҫаклатнӑ пациентсене йышӑнӗ. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗччен кунти вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пациентсене йышӑнма хатӗррипе пӗрех. Пурӗ кунта 90 вырӑн пулӗ. Чылайӑшне кислородпа тивӗҫтернӗ. Ӳпкене искусственнӑй вентиляципе тивӗҫтермелли медицина хатӗрӗсене те кунта вырнаҫтарнӑ. Реанимаци уйрӑмӗнче йывӑр пациентсем валли 17 вырӑн пулӗ. Пурте искусствӑллӑ аппаратпа сывламалли хатӗрпе хатӗрленнӗ эпир. Кунта йывӑр пациентсене йышӑнма хатӗр. Пирӗн каждый палатӑра видеокамера сӑнавӗсем лартса панӑ. Постра ларнӑ чухне эпир пациентсене пурне те куратпӑр. Вӗсен давленисене, пульсӗсене тӗп постра сӑнаса тӑма та пулать. Ҫу уйӑхӗн 14-мӗшӗнчен пуҫласа тухтӑрсемпе ытти медицина ӗҫченӗсем те вахта мелӗпе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Вӗсем валли те ӗҫ хыҫҫӑн канма пӳлӗмсем хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Раҫҫей Президенчӗн ака уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнчи хушӑвӗпе амӑш капиталне илме ирӗк пур ҫемьесене ака-ҫӗртме уйӑхӗсенче уйӑхсерен 5000 тенкӗ параҫҫӗ. Ҫакӑ ача виҫӗ ҫул тултарман ҫемьесене пырса тивет. Чӑваш Енре ҫак ҫӑмӑллӑхпа 24 000 ытла ҫемье усӑ кураять. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи пенси фондне те электронлӑ майпа заявленисем килме пуҫланӑ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма май пур тӗрев укҫине Раҫҫей хыснинчен уйӑраҫҫӗ. Ҫак нухрата илнӗ хыҫҫӑн сертификатра палӑртнӑ хисеп улшӑнмасть. Ку ҫӑмӑллӑх укҫине ҫемье тупӑшне кӑтартнӑ чухне те шута илмеҫҫӗ. Ҫак тӳлеве кӑҫалхи пӗрремӗш июль уйӑхӗнчен амӑш капиталне тивӗҫнӗ, вӑл шутра сертификатпа туллин усӑ курнӑ кашни ҫемье илме пултарӗ. Пенси фончӗн ҫак укҫана илме тивӗҫлӗ ҫемьесенчен заявлени кӑҫалхи октябрь уйӑхӗн пӗрремӗшчен йышӑнать. Ҫемьен ҫак тӳлеве илме право пулсан пур уйӑхсемшӗн те илмелли укҫана туллин куҫарса парӗҫ. Патшалӑх паракан хушма тӳлеве илме Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр хӑй кабинечӗ е патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗ урлӑ электронлӑ формӑпа заявлени памалла. Ҫемьесене ҫак пулӑшӑва федераци бюджетӗнчен тӳлеҫҫӗ. Вӑл ҫӗршыври хальхи вӑхӑтри уҫӑлнакан эпидемиологи тапхӑрӗнчи хушма пулӑшу шутланать. Ҫак тӳлеве Хӗрлӗ Чутай районӗнче пурӑнакан 3 ҫула ҫитмен ачаллӑ 150 яхӑн ҫемье илме пултарӗ. Паянхи куна районта пурӑнакан 125 ҫемье заявлени электронлӑ майпа тӑратнӑ. Ҫуркунне ҫитсен пушар тухас хӑрушлӑх ӳсет. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме яланах хатӗр пулмалла. Ҫакна Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗнче тӗрӗслерӗҫ. 2019-мӗш ҫулта Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхне кустӑрмаллӑ 3 тимӗр утпа тивӗҫтернӗ. Тракторсемпе вӑрман йӗри-таврашӗнчи тата вӑрманти ҫӗре сухаланӑ. Унсӑр пуҫне пушар сӳнтермелли техника та илнӗ. Вӑл, значит, газ вездеход тесе калаҫҫӗ. Емкоҫӗ унта 3 куб майлӑ. Вӑл пирӗн машина вӑл енче эпир главасемпе договор тунӑ. Ҫав шыв турттарса пырас пирки, ялсенче сӳнтерес пирки также вӑл пысӑк пулӑшу парать ҫав енчи ҫынсене. Ҫӗмӗрле вӑрман хуҫалӑхӗ 100 000 гектара яхӑн ҫӗр йышӑнать. Кунта Ҫӗмӗрле тата Пӑрачкав районӗсенчи вӑрмансем кӗреҫҫӗ. Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑк министерствин ӗҫченӗсем тата ытти тӗрӗслевҫӗсем хуҫалӑх вӑрмана сыхлама хатӗррине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков. Хальлӗхе ҫӗнӗ хыпарсем ҫаксем пулчӗҫ. Эфирта тепре тӗл пуличчен килтех пулӑр, чипер тӑрӑр.